shanga umeze ute? Narimeze nese, narimeze. Urabona ibintu munkorera. Nkuyu muzigo uje kuturanga ushaka iki? Shanga ko kuvuga nabi. Ariga mama nta kibazo cye. Araje ngo mwiyunge kubw'ibibazo mwagiranye. Rekeraho Betty, ndakubwiye ngo ibumba n'icyuma ntibishobora guhuza niri na rimwe. Uyu mureti sinshobora guhuza nawe. Akose kukuma kaciye bugufi wamwumvishe shanga. Akose nyiranko konjanga ngo twiyunge kubwibazo twagiranye ndaje ngo kuko bibi ntambara. Imbabare zijya kwa muganga. Tubyumvikaneho. Uri ukuntu wanyirukanye wawe. Uje wanjye kugira uti. Urumva ukuntu avuze? Uramumva Betty? Akose makomera uko umuntu wawe atari gasura nambara waciye bugufi ko mukumvikana. Sinyiranko tsase. Terura umuzigo wawe ubusubizeyo. Mwumvire mu rugo Betty. Urabizi je nawe turumvikana. Ariko oya. Musohoke. Akose shanga akugira mu rwane hano ivumbi ritumuke mwakumvikanye koko muri abantu bakuru. Kwizina ry'Imana ndarahiye. Ntabwo ibumba n'icyuma bijya bifatana ngo bikundi. Betty twarahuje urabizi. Ntubizi? Nge nawe ariko uyu mureti. Uyu muhondo w'igi. Tasi. Nta kintu navugana nawo. Tasi. Umva rero najya nkumenyeshe ngo nakujajanga nubwo hana ari wawe. Sinabikubwiye? Sinabikubwiye. Je narinzanywe no kuya ngo niyunge nawe. Sinarinje kuhabuka mugende. Umva musobanurire. Umva Genda gake. Umva. Ukunda amahoro? Ukunda Reba jewe umwana nta kintu mushakaho. Naje neza. Umwana wawe unyigizeho wadanje. Umwana wawe wintakoreka. Ndavuze ngo mvira mu rugo. Wonge kunza amaraga. Mvira mu rugo. Nasiga nkajajansi. Umva muri wagize ate Betty? Betty. Ako shanga akujya tukubangamire matuza sibyo kuzagaruka yacururutse twigendera. Sibyo? Hano ku mahoro. Mutumbira hanga hamwe ntuzamwe. Aha n'ubwo wawe. Ariko se mwakabyara. Ona kurumibere poka. Ako se mwaretse kurwana. Shanga mwambabare mukarekurana. Shanga mwarekuranye narakubwiye ngo ako nyirango ubundi umenye uranze. Narakubwiye ngo uri ruteje rutema mwanda wagambirwa. Biberana ubuyo. Ako se shanga mwarekuranye. Ubone ko jewe ntarimo. Shanga ndi wamenye. Nuko yindi gupfukama ni mumbabare. Mwaretse kurwana koko shanga. Ceceka nkubita kakagore kigize hanga haryo. Nta soni. Wabigize nabi. Ako se shanga. Mama unuye hejuru ya shanga. Warambunye we. N'ikindi gihe. Ariko mu bagore bamenyerwa ndimo. Ako se soni. Umva nkubwiye. Washanuwe. Wabahero. Ceceka. Shabona gukubita. Amasa njye mwici. Arije mwici. Mwana wawe. Ako se. Bamujenga wabya mwana nk'uyu nguyu. Fata mwana wa. Umva. Twigende. Nanza kwibabariza umwana. Nanza kubariza umuntu mba nkuvuguse nkakuvugute nkagukamu akakujyana kwanika ku mugozi. Nanze kubaza umwana wanjye. Ufuna amato yaranyishe. Wa mureti ntabwo ari pondesi. Wapi? Aya magi ni amanyarwanda tu. Akomeye nk'inyarwanda yakavunwe. Betty nawe zari nkorera.